بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، برحمتك يا عزيز يا غفور. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar niyamot añárar uore jamator sáte namazor adai goríbolla toufik diyé de yián alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah tabaraka wa taala añárare endilla hámica namaz jamator sáte fori fari fán toufik douk. Añárar báiyain hodún nomaz noforedde báiyain dóri nomazor moza buzíbolla, nomaz foitto aái faribólla Allah tabaraka wa taala toufik douk. Allah tabaraka wa taala añárar zedún niki musolman báiyain ól asé, beggúnore nomazor ikká nok, nomaz foribólla toufik douk. Añárattú añárar báiyaindólla dua maga forer, ze báiyainde niki duniya loiyóre mochgúl ói giyói, ar nize baze hálotor mazé mochgúl ói giyói, nomaz fori fariyaré noforer. Allah tabaraka wa taala hedayot gorok. Tóile alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar bout kisíma niyamot ól añárar uore. Allah tabaraka wa taalar hár niyamotor cúkuriya. Tóile Allah tabaraka wa taalar hár hálotor mazé añárar zedún hálot ól asé, zedún ahwal ól asé, beggúnor mazé Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Gelde dorosor mazé Suraye Baqarar tofsiror mazé aiyóre añárar baf Adam aláihis salamore Allah tabaraka wa taala keéngorí foida goijjé, hondilla gorí añárar baf Adam aláihis salam foida óiye, foida ói baade ki ahwal, iín zikir gora zaiyé. Aziya hoddúror mazé aiyóre foóñssi giyói, Allah tabaraka wa taala añárar baf Adam aláihis salamor dilor mazé lamai diyé de zeto dhoilla elóm ól asíl, cis ól asé de, iínor nam ól beggún Allah tabaraka wa taala zanai diyé. Te Allah tabaraka wa taala ekkán ekkán ibá fanka, ibá amud, ibá dhebal, ibá cíl, eén hoi zodi Adamore ekkán ekkán cíkaito, tóile firista óle fúnto, tará yó juab di faitto. Ek lombor yián. Dui lombor or mazé Allah ye beggúnore ektibár goredde cómot ekzonore cíkai don ar hodúnore cíkai no don. Yián añárar duniyabi kaidar mazé sual asé yiánot. Tóile Allah tabaraka wa taala ekzonore háliga matá cíkai diyé fán héndilla no lager. Walakin Adamor dilor mazé Allah ye lamai diyé. Zendilla niki ehón duniyair mazé emtihánor mazé hár fuain ektibár dito za, modorosar mazé fuainde yad gorí ektibár dito za. Baaz fuaindor zehénor mazé Allah tabaraka wa taala nazil gorí di, tará juab di fare. Ar baaz fuaindor zehénor mazé hodún juab thíyai zagói. Maa anna yar baade yó aiyé, yar age yó aiyé, lekin emtihánor oktor mazé thíyai zagói, besarar nai te juab di no fare. Yián Allah tabaraka wa taalar rahmot. Añárar baf Adam aláihis salamor cánor mazé endilla óiye. Tóile Allah ye hoódde, وعلم آدم الأسماء كلها. Beggún Allah tabaraka wa taala Adamore cíkai félaiye. ثم عرضهم على الملائكة. Tóile ehón zeto dhoilla cis ól asé, namwala cis ól, e cis ól Allaye firista ólor muúntu pec gorér. فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ó añár firista ókkol, ínor juab do na, e sual gínor boyan do. Tóile firista ókkol toban ín gelde haftar mazé hoó zail, etolla bóli muktásar zair gorí tafsilor sáte hoó zail, gelde haftar dorose coriyotor mazé tafsilor ín faiba. Firista ókkole Allaré juab diyé de hondilla, سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ó Allah, tuáñr azmot boro ki Allah. Tuñí añáráre ziyán cíkaiyó, ziyán deháiyo, añára yían zani de, yían buzí de, yían hoi fari de. Yar uore añára no zani, ya Allah. Tuñí zanoinna, tuñí buzóinna, hikmot ó tuáñr, zanai ó tuáñr, elóm ó tuáñr, ya Allah. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Ó Adam, e firista ókkolore boyan do, nam ín hoó. فلما أنبأهم بأسمائهم. Sáñt ehón Adam aláihis salame boyan ekkán ekkán diya cúru goijjé. Tóile Allaye hoódde, ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Añí tuáñrare hoóilam né, añí tuáñrare hoóilam de noní, añí asmanor gaib, duniyar gaib, zobinor gaib, beggún añí zani buli. وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Tuáñra hotá zahér goró de yíano añí hoói fari, dilor bútore rakí diyó de yíano hoói fari. Baz ulama ókkole hoódde, yíanor mazé Allaye hotá icára raikké. Kiyór icára? Icára muúntu zahér óibo, hákikot zahér óibo icára. Ki hákikot, ki icárot? Firista ókkole zeédde niki Allah tabaraka wa taalar muúntu, ó Allah, tuñí mohlukore zobinor mazé foida gorór, íbar hálot hondilla. Yar baade, ya Allah, tuáñr azmot boro, tuñí zano, tuñí buzó. Ín ki dilottú hoiyé beggún né, náki hodúne dilor mazé ar dhilla raikké? Tóile ulama ókkole hoódde, jamian, firista ókkol beggúne dilottú zendilla, zobanottú yó héndilla. Lakin ere bútore ekzon firista no, jinnator bútoror mohluk, ziba niki cóitan, ítar zobanor hotá edilla, dilor hotá edilla. Tóile Allah tabaraka wa taala hoódde, وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Tuáñra hotá galottú neelai hoódde yíano hoói fari añí, bútore asé de yíano hoói fari. Tóile bútore asé de yían muúntu ehón zahér óibo. وإذ قلنا للملائكة. Allah firista ókkolore hoódde, وإذ قلنا للملائكة. Firista ókkolore Allah hoódde, اسجدوا لآدم. Ó firista ókkol, sóida goró Adam olla. Saiyó báiyain ókkol, murobbi ókkol, añára kissá cúndor gorí buzí loiyaré aiyí de. Allah ye foóila Adamore nizor mukaddas háte foida goijjé. Allah tabaraka wa taalare Adame sai felaiyé. Añára ummid gorí de, acá gorí de, Allah ye añára jannate firdausul alar mazé zaga dók. Kiyólla hé zaga faile Allaré házir na binna sai fari. Lekin añárar baf Adam aláihis salam Allaré sai felaiyé. Jonnot sai felaiyé, jonnotor zindigi kessú gorí felaiyé. Edún niyamot faiyé de manúic íbaye, añí tuñí faiyé de héndilla niyamot ekkánottú mahrum. Ya Allah, ki niyamot yían añí loi tuñí loi faiyé de yían, ze niyamot niki añárar baf Adam aláihis salame no fa. Hode ehón añí tuñí faiyé de niyamot ki? وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yad delai do musolmanore, yad delai dile mumin bondaye faida fa. Adam uddá idún niyamot, lekin yad gorá dibolla uggwá manúic no. Allaye mana goijjé de yíanot zaito sáf de cómot mana goróinna uggwá no accíl, dawot doinna uggwá no accíl, rokóinna uggwá no accíl. Hoto azzú táki giyé Adamottú, yar baade more honó uggwá maincé nosiyot doinna táito, óite fare añí gas íbar kinare no zaitam. Tóile ehón añárattú niyamot yían asé, nosiyot doinna yó asé, waz goróinna yó asé, bálar ikká dawot doinna yó asé, dahá doinna yó asé. E manúic ín añárar nozdik ot borka ói giyói, ze maincólla añárar baf Adam alaihissalame tamanna goijjé. Tóile ehón arekkán sai, Adamolla firista ókkole sóida gorér Allar amor loiyóre, hoóñtte goijjé de sóida? Ki Adamoré foida gorí moton sóida goijjé de? Náki Adam alaihissalamoré jonnotor mazé golai moton sóida goijjé de? Sóida hoóñtte óiye? Naam, sóida óiye de, zeéñtte náki Adame elóm loiyóre firista ókkolor uore bóri giyói, tóile Allaye ehón sóida goráiye. Tóile elómor héndilla mortaba. Elóm loiyóre añárar baf Adam alaihissalam mortaba loi bóri giyói, firista ókkolottú sóida gorá foijjé. Elóm loiyóre maincór mortaba boçér, hátta kuñuror mortaba de boçér. Kuñure zodi aró honó talor mazé zil dile ekká de óile, tal yían ancto moto dúa foré, ek moto meçi loiyóre, hát moto faní loiyóre. Kiyólla? Kuñuror zilor mazé héndilla fuk asé, héndilla biyaram asé. Lakin kuñur zibáre niki al-kalbul muallam buli hoó, yáni cíkari kuñur. Tóile íbattú elóm asé, cíkar goré de yían. Tóile tuñí zeéñtte niki kuñuroré de feçáiyo, bismillah. Kuñure zaiyóre bana leikká de no zire, guñça gusto ekkán hái felaiyóre, dóri felaiyóre, tuáñttú meçi diyó dúa no forer, ancto moto diyóre dúa no forer. E kuñur íbar mortaba boiccé de ki loiyóre? E elóm loiyóre. Hétolla elómor bicí mortaba. Elóm hásil goittó aiyé de manúic ókkol ín, onora añára bekkún mojlis yíanot elóm hásil goríbolla aiccí. Elóm hásil gorón mani bana modorasar mazé fonnát zon endilla no, yíano bála, yíano elóm hásil goróde zaga. Elóm hásil goríbolla aiyé de manúic íballa Allar firista ókkole fak bicái de. Sai de tuñí uggwá fuaré zendilla ador goríba goró, gura fua, 1 bosóijja, 2 bosóijja fua, ó fut, meçir mazé théng no dis, añár áte áte théng de, hoi tuñí át diyó né, tuáñr áte áte théng di fua íbaré añçibálla honó dinolla no diba. Lekin Allar firista ókkole fak bicái de de kiyólla? Elóm hásil goittó aiyó de hétolla. Bal, añára ehón duniyar mazé dóro uggwá manúic, bála manúic, abed manúic, cókol surote sailé bicí bála, forezgar manúic, tokuwadar manúic. Manúic íbaye tuáñre hoódde, "Ó bái, mui tuáñre kessú hédmot gorí farim né?" Tuñí manúic íbattú ki hédmot magiba? Duniyar honó hédmot no magi, thiañ no magi, fucá no magi, ki magiba? Ó baazire, molla ekkán dua goijjó na. Tuáñr cókol surot sailé bála, tuáñr ebadotor mazé tuñí bála, dindar wala manúic, tokuwadar manúic, tuñí dua goillé Allah tabaraka wa taala e dua kobul goríbo. Añálla ekkán dua goijjó, tuñí ar no hoiba. Ehón elóm hásil goittó aiyé de manúic íballa Jibril alaihissalame dua gorér de óile, Jibril, tuáñra bála tuñí foçé faiba. وإن طالب العلم ليستغفر له من في السماوات. Asmanot zedún firista ókkol asé, beggúne hoóde, "Ó Allah, fólana tuáñr bonda óiye elóm hásil goríbolla zar, ó Allah, e bonda ór gunáre tuñí maf gorí do." Ya Allah, hondilla fozilot. ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض. Zobinor mazé zedún háiwan asé, januar asé, حتى الحيتان, mas asé doriyar mazé, hátta doriyar mase maf saá de Allattú, "Ó Allah, fólana bonda uwa elóm hásil goríbolla zar, tuñí e bonda uwar gunáre maf gorí do." Elóm hoóde yián endilla cis, zeto hóros goré héto beci ói zagói, lekin thiañ foicá zeto hóros goré héto hom ói zagói. Tóile elóm hoóde ibá endilla cis, elóme tuáñre hefazot goríbo, tuáñr elóme tuáñre hefazot goríbo. Thiañ foicá hoóde yián endilla cis, tuáñr thiañ foicáre tuáñttú hefazot gorá foribó, no goró de óile házi zaibo. Tóile subhanallah, elómor beci morteba. Hoóde elóm, alem loiyóre, oinno maincór loiyóre ki forók? Hoóde san loiyóre, oinno tara ókkol loiyóre zendilla forók. Alem wala ókkol, hoóde nobi ókkolor warisdar ókkol. Tó nobiye thiañ foicá duniyar mazé eri giyé de no, elóm eri giyé. Ze manúic íbaye elóm faiyé, elómor lot faiyé, manúic íbaye nobi ókkolor miras faiyé. Elome hondilla mortaba baçái félaiye, hatta firista ókkole sóida gorí giyé añárar baf Adom aláihis salam. Hétolla tortibor mazé aiyó na, sóida hoódde hoódde Allaye. Sóida hoódde elom boyan ói bade. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Sóida goró Adomolla. Héndilla sóida gorón jaiz niki? Tóile hon añára Baitullar ikká sóida gorí, Baitullah bade kiblar ikká niyot no diyaré, taban añára ehón debalor ikká sóida gorí de kiblar hé niyot. Lekin honó uggwá maincé kiblar niyot demakottú rakí félai, fattoror ikká añí sóida gorí en hoilé keén óibo? Manúic íbar hálot keén óibo? Nomaz óibo né, ebadot óibo né, bal manúic íba mucrik tóra zaibo. Tóile yián gunágar. Kiyólla? Fattororé sóida goijjé de etolla bana fattorolla. Lakin Allah tabaraka wa taalar amorolla sóida goríle Allaye amor goijjé de kiblar ikká sóida goró, Baitullar ikká sóida goró. Tóile Allar amor maniyaré ebadot gorí zon, yián óiye de etaat. Yián or mazé suwab, yián ot ajor. Ar agor córiyotor mazé endilla hodún ham táikkil, hondilla ham. Ikraman takriman, izzot goríyaré ekzonolla ekzone sóidat zai faittó. Ar e córiyotor mazé bon ói giyói, lekin jaiz táito buliyaré bouwore zamailla sóida goráito. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, agor zobanar mazé endilla sóida gorón jaiz táikkil, lekin añárar e córiyotor mazé sóida gorá híba uçí giyói, táito buliyaré jaiz ói faittó buli, añí amor goittám de maiyafuaré, bouwore zamailla sóida goríballa. Tóile tazim edde ikrami sóida táikkil. Zendilla niki Hozrot Yakub aláihis salame sóida goijjé. Halla fuaré sóida gorédde. Honó ebadoti sóida no, innama ikrami sóida. Tóile ikram edde tazim, izzot edde takdir, yián loiyaré ebadot loiyaré forok. Honó ebadot gorí sóida gorédde no, wa innama izzot goríyaré. Ar firista ókkole Adamolla sóida goijjé de yián Allah tabaraka wa taalar amor. Yián or mazé Adamolla izzot edde takdir, lekin Allalla buli yián amor, firistaye amor mainné de yián or mazé ítaralla bála, ítaralla faida, yián taat, Allar amor mani zon. اسجدوا لآدم. Sóida goittó zeéne niki hoiyé, firista ókkole dilor mazé endilla no ane de, añára furan manúic, añára agor manúic, bout mehénot gorí félaiyi añára dinor mazé, bout ebadot gorí félaiyi. Aijja eggúa manúic tuñí foida goríyaré, ya Allah, hailla binnar fua, keéngorí tar hotá maintam, zeén niki añára hoi. Aijja noya manúic, hailla binna tuñí foida goijjó de, ya Allah, aijja hokkán dinot de, keéngorí sóida goittám, añára hodún en furan hailla mohluk ól, tuñí to añáráre beizzot gorór falla, ya Allah, e hotá firistar demakot no aiyé. Direct Allaye amor goijjé, sóida gorí félaiye, yián óiye de hók. فسجدوا. Beggún firista ókkole sóida gorí félaiye. إلا إبليس. Illa ekzone sóida no goré. Honna? Hóde Iblis, cóitanne sóida no goré. No gorónor woja ki? Hóde diyan cisalla no goré. Hondilla cúndor gorí boyan diyar hór Allah tabaraka wa taala. أبى واستكبر. أبى واستكبر mani, wa ibar hukum ki? Wa ibaye diyan faida de. Ekkán faida hóde wawul atifa. Wawul atifa mani hóde manúic ibaye aba, aba mani imtina, no goijjum añí. Te no gorédde kiyólla? No goríyum buli hoiyé, sóida no gorér, ar tukabbori yó gorí. Tóile ehón iba waw atifa. Ekkán ham baade arekkán ham. Ar baaz ulama ókkole hóde wawul maiyya. Wawul maiyya mani, zeén niki uggwá maincé en hoó, صرت والشمس، صرت والقمر. Hóde añí loi, san loi soli giyí. صرت والقمر mani, أي مع القمر. Tóile wawul maiyya, wawul maiyya mani, añí loi iba loi fúañti soli giyí. Yá yó أبى واستكبر، أبى مع الاستكبار, hétolla hóde wawul maiyya. Tóile manúic ibaye sóida no goríbar agottú dilor mazé tukabbor aiccé, mohluk ibattú, cóitannattú, hétolla sóida no goré de. Tóile hotá duniyanor forok wazeh óiye né? Wazeh no bolla? Hotá diniyanor forók ki? Jumla ekkán, gujja ekkán, diniyanor hotá. Walakin forók hoçé? Gura mikká forók. Aba wastakbar zodi añára wawul atifa hoiyí de óile, tóile cóitanne foóila no goríyum buli hoiyé, baade tukabbor goijjé. Lekin wawul maiyya hoiyé de óile, age dilor mazé tukabbor ainné, baade imtina goijjé, añí no goijjum. Tóile yíanottú hoto dhoilla maincé hoto zagat hodún ham no goríyum buli hoó. Tóile hár zone no gorédde ham yían kiyólla no gorédde? Tukabboror sáte no gorédde, en honor hono dolil nái. Kiyólla? Añára maincé dilor malik no de Allah, Allah tabaraka wa taala dilor malik. Dilor hotá Allah tabaraka wa taala hoi fare. Añára zahér gán loiyum, batin gán Allah tabaraka wa taala Allah gosé diyum. Bal sahabar zamanat, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamanat, uggwá sahabi lorair moidanor mazé kafer uore zedde naki haçi félaibar kinara ói giyói, híte kolma fori félaiye, toó haçi félaiye Hozorot Usama radiyallahu anhu tañí. Te Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Aqatalta?" Haçi félaiye de kolma foronor baade? Hoódde, "Ya Rosulallah, kolma íba foran basaibálla foijjé de." Hoódde, "Ya Usama, dil haçi bútore goillós goi niki?" Maáinno lorair moidan. Tóile añára zeéñtte naki ehón nobuwotor zobana furai giyói, tóile wahi nái, har dilor bútore ki asé yían añí hoi no fari, elzam don, yían de asé bála no. Elzam don, maincór dilor bútore goilto son, yían fosón no. Tóile Allah tabaraka wa taala edde ki hoiyé, aba, imtina no goríyum añí, sóidat no zaiyum, kiyólla? Dilor bútore tukabbor asé de tolla. Dilor malik to Allah, Allah tabaraka wa taala yían bair goijjé. Lakin arekkán sual, Allaye hoódde, cóitanne tukabbori goijjé. En hoi hone eri de félaiye né añáráre? Eri no de durot. Tukabbor goijjé de yián hondilla, kiyóre tukabbor hoó de yián Allah tabaraka wa taala boyan diyé. Zeén niki añára to manúic uta no háçile, manúic ibáre keén hoó? Itará to meçittú uta nuáñçer. Háwa, endilla fohór, fohór ebbe nuáñçer. To fohór hoó de kiyóre? Tukabbor hoó de kiyóre? Hál uggwá maincé noiya hoor finní, sáf sutara hoor finní, noiya ekkán garí kinní, góror rongín bodoli félaiyé, cúndor ekkán zaga loiyé, ibáre tukabbor hoó na, añárattú hók asé né? Tukabbor kiyóre hoó? Háre mutakabbir buli hoó? Hoó de mutakabbir hoó de ó manúic uare. Honnare? Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú sual gorer sahaba ókkole, "Ya Rasulallah, hodún maincé noiya hoor finní, noiya cis estemal gorer, sáf sutarar mazé táker, e manúic inore añára mutakabbir hoónor hók asé né?" Nobiye hoó de no, "Al-kibru gamtun nasi wa batrul haqq." Tukabbir hoó de manúic ibáttu duwán alamot faa foribó. Ekkán deki hók manúic ibar muúntu zahéri hókore no mana foribó. Honó cisor mazé nosiyot goille fala ista beça toddilla maincé kiyólla añáre nosiyot gorédde. Añí toddilla házar házar nosiyot gorí. Tóile yián gamtun nas, maincóre hínsa gorón, maincóre hekarot gorón. Yián ekkán, wa batrul haqq. Hók muúntu aile no manon. Tóile duwán alamot. Ekkán deki hók no manon, arekkán deki maincóre hínsa goron. Zattú e duwán alamot faa giyé, manúic iba mutakabbir de. Zattú niki e duwán alamot faa no za, manúic iba mutakabbir no. Tóile foóila guná, boro guná, Allar iyót hásil ódde, tukabbori guná. Ya subhanallah. Añára ehón fara fara, góre góre, zaga zaga, hoto zonottú cóñçodda bec, kessú kessú tukabbor tái zagói, nizoré nize hoói no fare fán zagói. Hétolla manúic zar dilor mazé tukabbor asé, manúic íba jonnotot goilté beci dukkót táibo. Kiyólla? Tukabbor asé de hétolla. Allah tabaraka wa taala Allar hók loi thanathaní honókiye goijjé de óile, Allah hítare maf no gorér. Allah tabaraka wa taalar hók, Allah tabaraka wa taala maf no de endilla hók. Hondilla hók? Tukabbori gorón yián Allar hók. Tuñí héçe dohól don yián bála no. Ar yián tuáñlla hók no, ar tuáñlla yián jaiz no. Hétolla buliyaré, e cóitanna tuáñr dilot tágiyói, أبى واستكبر وكان من الكافرين. Zeéñtte niki tukabbor dilor mazé goliyaré, taré gili félaiyé tar tukabbori edde tar fohóre, hoódde íte kafer ói giyói, musolman ar nái. أبى واستكبر وكان من الكافرين. Tóile íte ehón zahér bar adawot zahér gorí félaiyé, dahái félaiyé. Tóile Allaye hoódde, وقلنا يا آدم, ó Adom, اسكن أنت وزوجك الجنة. Tuñí loiyaré, tuáñr bou loiyaré jonnotor mazé táko. وكلا منها رغدا حيث شئتما. Toban jonnot yían honnán? Baz tofsiror kitabor mazé faa za de, jonnot yían ahéri zobanar mazé faibó de jonnot yían no. Kiyamotor baade aibó de jonnot yían no, yían arekkán jonnot. Baz kitabot faa za, walakin hotá yían sóiyi no. Añí hotá yían nokol gorí de kiyólla honó uggwá maincé foillé taasir no fan. Baz kitabor mazé leké de, jonnot yían no, te no hoó de ítarar dolil ki? Dolil akoli dolil. Ken akoli dolil? Hoó de Allah tabaraka wa taala ye hoó de, ziyán niki mumin bonda ólore wada goijjé de jonnot asé, yíanor mazé hondilla, ولا هم منها يخرجون. Entú Allaye bair no goríbo. لا يمسهم فيها، لا يمسنا فيها نصب. Héçe añárar dilor mazé honó duk nái. ولا يمسنا, héçe honó endilla nái de, لغوب, yani la dilor duk, wala jisimor duk, wala taklif. Tóile jonnotor mazé aró ek zagat hoó de Allaye, وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين. Sukóttu fosón laiggé, dilottú moza laiggé, loi hái félaiba de. Tóile Allaye gas íbar kinare nuaiyé, kiyólla hoiyé? Tóile yían jonnot uán no, yían arekkán. Ibá akoli juab. Lekin hádise juab ibá rod goré. Hádis honnán? Hádisor mazé zeéñtte niki manúic ól kiyamotor moidanottú fulserat faraiyóre jonnotor dorza iyót tiyai táke, Allaye aijjó jonnotor dorza kúli no de. Fulserat faraiyé, fissá sailé manúic jahannamot zoler, ítara jonnotor dorza iyót, jonnotor dorza bon. Tóile añárar mazé cúwaric tuwa, zendilla niki kiyamotor moidanor mazé cúwaric tuwai. Tóile Adom alaihissalamor hañsé aiyé, Adome hoó de, وهل أخرجكم منها إلا خطيئة أبيكم. Te e jonnotor mazé añí tuáñrare gólaibolla añár hañsé cúwaric ólla aiccó de, entú neelaiyé de hone, añí no neelaiyí de, añí keéngorí tuáñrare eçé gólai? Tóile jonnot honnánor mazé tákkille Adom, ziyánor mazé niki ahérator mazé manúic zaibó, yíanot tákkille ódde dolile hádise héndilla faisala de. Wa in kan, hodún bála bála kitabot faa zaileyó, aw tofsiror kitabot faa zaileyó, jonnot arekkán buli faa zaileyó, lekin dolile sáf no. Honó uggwá maincé endilla faiyé de óile, yían ziyót fai yíanttú rod gorí félaiyó, innama jonnot Adom alaihissalam tákkil de, ziyán niki jannatul khuld, ódor gán. Tóile yíanor mazé ikhtibar keéngorí ói faijjé? Naam, yíanot ikhtibar ói faijjé de, Adomoré Allaye hé zobanar mazé jonnotor mazé diyé de, honó ibá abadal abad dourolla no, wa innama ódde kessú ikhtibarolla duniyar mazé amottu aá foribó, ín beggún Allar Lauhul Mahfuzor mazé leká. وكلا منها رغدا حيث شئتما. Háiba de jonnotor mazé, zendú mone hoó, zendilla mone hoó. ولا تقربا هذه الشجرة. Illa gas íbar kinare de no aibá. فتكونا من الظالمين. Gas íbar kinare aiccó de óile zalem dóriba. Ya subhanallah. Allaye hodún ciz duniyair mazé kinare no aibálla hoó. Masalan, ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Ó monoiccá ókkol, ó bonda ókkol, burai hórafi ziín niki asé tók de goríba, burai hórafir kinare de no aibá. Yián Allah tabaraka wa taalar amor. Kiyólla? Kinare zene ki aiyé, kinare aile bafe sintat forer, suge in sa, hoto dhoilla sa, toi yar bade ar gaáre rakí no farir, nofsore rakí no farir. Lekin agolóttu dure táikke de óile ka, manúic íba basi táibo. Yá Allah tabaraka wa taala hoódde, ولا تقربا هذه الشجرة. Gas íbar kinare no aibá, aiccó de óile zalem thóriba. فأزلهما الشيطان عنها، فأزلهما الشيطان عنها. فأزلهما, izala mani buzái felon. Izala mani bar gorí felon. فأزل, zalla mani sóra gorí don. Tóile diniyan, tóile Adam aláihis salamore e cóitanne hondilla holor mazé félaiye, ajib holor mazé félaiye. Holot félai, azal, izala gorí félaiye. Kaanna Adamore jonnotottú buzái félaiye, mane jonnotor mazé táile manúic íba tái no fare. Keéngorí buzáiye? Ar cóitanottú itattú edún adawot kiyólla? Ó bái, ite ehón sóida zette niki no za, arek zagar mazé Allah ekkán hoór. Tóile Allah ye hoódde, ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ Ó cóitan, toré kiyé mana goijjé dé? Kiyólla sóida no goródde? Ze mohluk uare añár dunú mukaddas háte foida goijjé dé, héndilla mohluk. Kiyólla sóida no gorós? أستكبرت أم كنت من العالين؟ Ki, dilor mazé mone mone tui dhoóñr ói giyós dé, au ki tui dhoóñror bútore dé felan? Yián ekkán biyaram. Hodún manúic felan dhoóñr manúicor fuain, hítara oinno manúicore dam no de. Ar hodún manúic gorib manúicor fuain, hítiyo mone mone dhoóñr manúicor fua, hítiyo báiyaindóre dam no de. Hétolla baáza yiánan, hodún goribe góror mazé undur forer de, naddana façer, híte baáre zaile hoto dhilla gorer. Héndilla manúic Allah hoóde, tinná manúic Allah tabaraka wa taala kiyamotor moidanor mazé ítarar loi no matibo de manúic ólor bútore uggwá manúic, وعائل مستكبر. Gorib, háito nai. Lakin hotá hoilé nagor ottú hoó. Honikiyóre dam no de, honikiyóre fikir no gore. Zar loi tar loi ere keça, zar loi tar loi bazar. Mone mone beci dhoóñr mufakkir, beci akolmon wala manúic, beci boro manúic, beci ozon wala manúic. Híte to háito nai, kiyólla takabburi goró de, kiyólla fokor goró de. Asé de hom se hom kessú asé, hoi manúic no deker, tui to kessú nai. Tui kiyólla gorom óiye de? Añárar mesalot hoóde, decóttu nora guroni gorom. Baaz ahyanan decóttu nora guroni gorom ói zagói de felan. Hoto guroni de asé gorome, kinar manúic tanibar bani zagói. Tóile ítare hoódde Allaye, أستكبرت أم كنت من العالين؟ Ki nize baze dhoóñr ói uiththós de, naki tui dhoóñr manúcor de, dhoóñr nosor de, yáni maa baf ín, amir de ki, boro boro baccá ól de ki, ki enne dhoóñr fuaindór de, naki nize baze dhoóñr óiye de? Tobani de la wan la yan. La dhoóñr manúcor, au dhoóñr jinnator baccár fuaindór bútore, wala nize baze hettór uore no. Lakin fohór de takabbur. Fohór zedde niki bori giyói, thif thif ói giyói, íta asúga no deker. Tóile juab de Allare, قال أنا خير منه خلقتني من نار. Allah tabaraka wa taala nokol gore de waqiya yián. Lakin añára duniyar ekkán waqiya asé, uggwá manúcor. Allar ham loiyóre manúic íbar ham loiyóre honó fuan de no, bal manúic íba kafer manúic. Lekin íte ekkán duniyabi ham gorí giyé, dhañr ham gorí giyé. Uggwá baccá, baccá íbaye Yohudi ólore beci zalaiye. 2 miliyón Yohudire ekkán zagat zoma gorí fura di mari félaiye. Bal ziín niki túna besi ehón añárar fara faraiya. Túna masór gustó foçot bóriyaré, híte Yohúdir gustó bóle foçot bóriyaré, bazare bazare besi. Baccá, boro baccá, zalem baccá. Duniyair mazé duniyai hafaiyé dé héndilla baccá ólor bútore. Sóide hoódde, añáttu mone hoódde duniyar Yohúdi ól beggún furai di mari félaibálla. Walakin aññí hoggúa Yohúdi baki rakí diyí dé, muúntu tuáñra sinó fán, aññí e Yohúdire kiyólla furai diyí dé, kiyólla fothbói diyí dé tuáñra zano fán. Aññí Yohúdi beggún furai félailé, maincóttu muúntu manúic aibó dé tará ki hoibó? E Hitlare bicí zulúm goijjé. Keéngorí edún Yohúdi ólore furai di félaiyé hoibó. Héen no hoó fán, aññí hoggúa Yohúdi baki rakí diyí dé kiyólla, ítara hondilla dé tuáñra sinó fán. Ói náki no? Allah tabaraka wa taala ítar loi ere hotá hoó, tar dilot asé né Allah hoói fare, walakin ítar loi to hotá hoiyére yián bair goré. Kiyólla? Kiyamot bór fán mohluk ól aibó de ítara beggúne ítar hákikot zane fán, sine fán, Allaye zulúm goijjé no hoó fán. Walaw zodi no hoó de óliyo musolmane, baáz kaferor dilor mazé óite fare, hotó dilla guzorit fare. ومع هذا، yián arekkán sobok, Allah tabaraka wa taala Allah ói baade yó boyan ekkán ekkán di za, وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز شرعا. تأخير البيان عن وقت الحاجة mani, honó hájotor oktor mazé boyanoré deri gorí felon, gussá gorí felon, córiyotor mazé yiánor mazé nozor asé. Te Allah tabaraka wa taala ye ítar loi hotá hoó, ítar hotá yián dilor yián zane yó, lakin Allah ttú hikmot óiye de monúic ítar hotá yián bair gorí félaiye. Tóile íte hoódde, قال أنا خير منه خلقتني من نار. Ya Allah, aññí ítattú nara bála. Tóile foóila kiyas gorór nái íte. Keéngorí bála? خلقتني من نار. Añáre oinottú foida goijjó. وخلقته من طين. Ítare foida goijjé de moina meçittú. Tin hoiyé, Allaye Adamoré foida goijjé de zenne gelde hátta zikir gora za. Turab hoiyé meçi, tin hoiyé moina meçi, tin lazib hoiyé fainna meçi, moina meçi, fut meçi. Baade hamain masnun hoiyé, hamain salsal, kal fakhar en hoiyé. Lakin ite entú dóriyaré hoódde ki min tin, min turab no hoi, min tin hoódde kiyólla? Turab óile meçi balu. Tóile balu óile ure de balu yó asé, dul balu yó asé, thuitta boiyaror mazé balu ure de hé boiyaró asé, lekin ite meçi honna dóri hoór min tin. Kiyólla? Moina meçi no ure. Biza meçi, fut meçi tái zagói, zen boiyar bái bor, no ure. Lekin oinka duña ure, tóile ite hoóde aññí oin wala mahluk, añára ure beci zon. Ite uggúa moina meçir, meçittú lori no fare. Moina meçi ar biza meçi galiban ziyót fale yíanttú besar nade loribálla ar bol nai. Lekin dumbalu tumbalu uri turi aró bout hoddúr dure zagói, bout boiya ulai féla, maincé añçire, kúce kúce bout zagói, zuta zutaiye bout zagói, lekin moina meçi ótottú lori no fare. Hétolla yían dóri hoódde, وخلقته من طين. Héttu loribálla bol nai. Keéngorí de añáttu nara bála. Hétolla hoóde hondilla, تواضع تكن كالنجم لاح لناظر على صفحات الماء وهو رفيع، ولا تكن كالدخان يعلو بنفسه على طبقات الجو وهو وضيع. Hoóde maincór muúntu norom óiyaré cúndor gorí lenden goris. Tarar dóilla ós, hondilla tara, hoóde tocór mazé faní diyaré sailé tara dahá za. Honó tara asmanot siriyaré tuáñr tocór fanír mazé aiccé de no. Walakin tara endilla monzilot asmanor mazé tuáñr tocór mazé saité sailé sai fare, fanír mazé saité sailé sai fare. Duñar dóilla no ós. Nize baade uor mikká uçé goi, manúic uggúa dáke aile nakor mazé hoódde féla fore. Téla honó dam nai duñalla. Bal moina meçir mazé honó dana dile fúçe, gas fúçe. Oinor mazé ziín diba de beggún hái féla oine. Ítar kiyas ó za golot. Lakin ite héndilla buzi boi táke de. Yián arekkán biyaram. Hondilla biyaram, góre góre asé, ehón fara fara asé de héndilla biyaram. Ar ki nai buzi are, itar loi no matir, utar loi no matir, utar loi hoziya gorir, utare munafek banai felar, utare jahil banai felar, utare kafer banai felar. Kiyólla? Ar buzli ain. Te ar buziba ki? Hétolla añára hár maincóttu ekkán wake haya asé. Wake haya mani añár góror zindigi, arekkán asé de wake amal, arekkán asé de añár hamor lenden, hamor zindigi. Tóile añí rastar mazé maincór loi dola óir, rastar mazé háfezor loi dola óir, rastar mazé mouloviyor loi dola óir, rastar mazé bout hamor ór añáttu. Góror mazé añár edilla zindigi. Tóile góror mazé añí bái dhoóñr gua de óile ekkána zallat beci óilam, hodún góror hotá hoiddé. Bái en guragúnore suwat suwat mari urai félar, honó hotá nai ítarar. Añár baforó honó hotá nai, beggún añár hotá. Tóile añár góror mazé añí ze zindigi uwá gorir, añí buijjí de yián sóiyi, añí rastar mazé zindigi uwá gorá farim. Dawotor mazé zindigi bani farim. Hamor mazé zindigi bani farim. Baaz maincé wake haya góror zindigi bare hár hamor mazé ainto sa. Keéngorí aníbi? Añí no faribó. Ítiyó de asé héndilla cóitan nai. Tar wake al haya híba hoçé ainto saiyé, kiyasor mazé ainto saiyé. Hítar buzíba sóiyi no óiyo, lekin íte buijjé de sóiyi. Yián óilde biyaram. Baaz manúic háliga háliga buzíyaré, háliga háliga nizoré nize fatawa di féla, háliga háliga nizoré nize hotá dhilla di féla, bout hamol ói zagói. Tóile ó bái, ene no murobbi ól. Insán zeéñtte niki manúic, maincór fúañti táke, tóile maincór loiyaré miliyaré ham gorón bála. Maincór rai sára, háliga buzi, háliga toiyar ón, háliga salu ón, yián de asé bála. Tóile íte hoódde, أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Keéngorí aré, moila miçi, añáttu mara bála óibo. قال فاخرج منها فإنك رجيم. Nel añár jonnotottú, tui rojim, rojim mani dola maroinna, tor dola mara zaibo. Kiyólla? Tor uore laanot diya tálla. وإن عليك لعنتي وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. Tor uore ila kiyamot bor laanot. وإن عليك لعنتي, añár laanot. وإن عليك اللعنة. Duniyanor ki forak? Ek zagat hoóde Allaye añár laanot tor uore kiyamot bor fán. Arek zagat hoóde tor uore kiyamot bor fán laanot. Tóile foóilar yián hísab gorí aile Allah tabaraka wa taalar laanot kiyamot bor fán. Dusára gán hísab gorí aile ei cóitanore hátta jinnat ókkole de laanot de, firista ókkole yó laanot de, monoiccó ókkole yó laanot de, háiwan januare yó laanot de, far, jamadat, beggúne ítare laanot de. Tóile íte háli Allar laanot faiyé de no, hár mohlukor laanot beggún tar matár uore. Hétolla وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. Allah tabaraka wa taala ei laanot di baade íte Allattú sual goré. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. Yián Allah tabaraka wa taalar rahámotor alamot. Hoóde, ó Allah, tuñí añáre laanot diyó, lekin añár ekkán sualore tuñí hefazot goró na. Ki sual? Hoóde añáre kiyamot bor fán zinda táibolla hóyat do na. Allah tabaraka wa taala ei laanot di baade zodi sualore hobul goijjé de óile, Allar rahámot hondilla rahámot. Ar baaz ulama ókkole hoódde, híte zodi tunor mazé en hoóide, "Ó Allah, tóile tuñí añáre maf gorí do," Allah ítar maf hobul goittó, lekin íte cóitan, íte maf no saár. Ki saádde? Hóyat saádde. Allah ítar hóyatore, tar sualore hefazot goijjé, tare hóyat diyé, kiyamot bor fán. Tóile zodi uggwá mokhluke Allar loiyaré mukabelot goríyaré, muá muá matiyaré, laanot fai baade yó sual goijjé de óile, Allaye hobul goijjé de óile, añára musolman ókkol, Allare mani, Allalla sóida gorí, tóile Allattú añára sual goille Allaye añárar sualore no manibo? Tóile diloré fárot goró. Kúci ó, Allar rahmot bicí boro. Incáallah, Allah tabaraka wa taala añárar duaré kobul goríbo. Te Allaré hoódde, قال فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. Héçe yó sual yián goródde de, ki óibolla? Íte beggún tuáñra barik óibolla. Keén hoiyé? Ói ziyada hodún táibo de ínor fúañti toré yó cámil gorí. Tóile cóitan nái de baade ar hodún mohluk ól asé, kiyamot bór fán ziyada táibo de. Ítarar fúañti íte yó, قال فإنك من المنظرين. Háli keén tui? Ar hodún asé. إلى يوم الوقت المعلوم. Elan thaim fán. Tóile íte hoódde Allaré, قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Ó Allaré Allah, tuñí añáre zedde niki añár mustokbol báñgi giyói, añí cóitan ói giyói goi, añálla jonnot háram ói giyói goi, e niyamotottú añí mehérum ói giyói goi. Ó Allah, tuáñr izzotor kosóm aiyóre hoóidde, e Adomolla bóli tuñí añáre jonnotottú bair goijjó de, Adomor fuaindóre añí ere jonnotor modde táito nodiyum. Aksororé añí hóraf gorí felaiyum. Zeén fari eén. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Muúntu aiccúm ya Allah, dhendhákottú aiccúm ya Allah, bandhákottú aiccúm, fisóttu aiccúm. Toó Adomoré añára, Adomor fuaindóre bála hamor mazé sabit táito nodiyum. Aró zagat hoódde Allaré, ya Allah, tuáñr banda ókkol añí beggún nac gorí felaiyum. Tóile Allaye hoódde, واستفزز من استطعت منهم بصوتك. Za, tor awaz diyaré zaré thani faros, taré thani loibi. Cóitanor awaz ki? Duwa awaz. Cóitanor awaz duwa. Uggúa ganar awaz, ar uggúa kiyór awaz? Ar uggúa maiyafuaindór awaz. Hoto morotfuaindóre, hoto maiyafuaindé awaz diyaré, hotá diyaré, keéngorí fela, hoto musara di fela. E cóitanore hoódde, واستفزز من استطعت منهم بصوتك. Tóile hodún maiyafuaindóre Allaye hédayot gorók, hodún morotfuaindóre musari fela, morotfuain ínor dilo hóraf de hétolla. Hítara yó nize tuwa de manúic ól, útara yó saá de manúic ól. Lakin beggún loi no. Amma gana goinna ól, iín cóitanor awaz ól. وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد. Tarár malot córik ó goi, hánat córik ó goi, fuain suaindor fúañti córik ó goi. Fuain suaindor fúañti córik ó mani ki? Yián ekkán boro muhim. Malic, izzotor mosala, corom, en hoiyóre eri noiddo. Yián muhim. Honó uggúa maincé góror mazé zindigi goríbar cómot mazé milibar cómot zodi duwa no foré de óile, cóitane fúañti fúañti tuñí zendilla goró, tuáñr fúañti córik ó. Duwa foille forda fori zagói, tar sukor mazé híte tuáñre no dekér, tuáñr fúañti córik ói no fare. Ki duwa? بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ó Allah, cóitanore añárattú dure gorí félo, añárar rizik diyó de, añárar rizik diyó cóitanore dure gorí félo. E duwa foron, tinnúa jumla bana, بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. E duwa foron beci faida. Duwa no foronot beci guná. Tuáñr fúañti zodi tuñí ze ham goró, cóitane ham gorér hoó de óile, beci boro ham no. Yar tuáñra beizzot hoçé, yar tuáñra nuksani hoçé. Hétolla hoó de Allaye, وشاركهم في الأموال والأولاد. Córik ó goi, وعدهم, tarare wada yó goró goi. وما يعدهم الشيطان, cóitane wada goríbo de ki? Gunáh eri. Tóile cóitane hoódde, إلا عبادك منهم المخلصين. Ó Allah, tuáñr háles banda ólor kinare añí foóñsibálla añáttu takot nái. Tóile añára hondilla banda ól? قال هذا صراط علي مستقيم. Allaye hoódde yián añár din, uzu rasta, ze niki añáre mani aiyé, híte torikka no saibó, ze niki toré mani aiyé, híte añár uzu rasta lon no faibó. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Cóitan tuáñralla ducmon, ducmonoré ducmon buli mani lo na. Tóile ín beggún cóitanor muwajahat Allar loi. Tui ehón Adamoré bair goijjé keéngori jonnottú? Yó Allah, hondilla lalsi. Uslubul bira. Bira de uggwá uslub. Hol. Ehón aijjó maincé hol íba. Fán aijjó maincé mare. Fán ó mare, hol ó de. Hondilla? Só Allah añára Kuranor mazé hoiyar aiyé. Íte hoódde ek zagat, هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ Ó Adam, zeén niki añára hoói, اسأل المجرب ولا تسأل الحكيم. Hoódde tojriba gar wala maincóttu fusár loiyó, dhakthorottú to fusár no loiyó, tojriba walaye faida di fare. Hoódde añí mujarrib. Ó Adam, añí neeli zargói jonnotottú, añár honó lafó nái, gunáh yó nái. Lekin añí ekkán tuáñrare hoóidde, هل أدلك, endilla ekkán ciz toré dahá diyum né tor faidalla. Hondilla ciz? على شجرة الخلد. Gas, gas íbar kinare zaile, héntu uggwá gula hái faille, zindigilla no moribi. وملك لا يبلى. Hókumot no báibo tuáñr. Arek zagat hoódde, ما منعكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. Híte Adamor kinare di aiyóre, neelibar cómot mazé nizor afsus nize, nizor kual nize baijjér, há kual. Añí keén hotá no manilam diya. Añí eçé, añí age aiccí, añár fisé aiccé de maincé ehón hotodilla gari zurai felaiyé, hotodilla gór banai felaiyé, añára goijjí de ki? Faáror uore boóri, kessú zaga yó dóri no loi, kessú besa kina tó no lami. Tóile ehón añárar fisé aiccé de maincé hoto gór ói giyói, dile bordac no goré. Ítara héndilla mikká hoór. Hoódde, ó afsus, ki goillám? Añár fisé aiccé de beggún de rista ói giyói. Añáttu ehón jinnat cóitan táai zagói foijjé, ókkor jonnottú baáir ói zagói fore. Tóile yián ki hotá? Ar moza hoó sai? Hoóde no, no, tui yiáno ducmon ói giyói goi. Allaye tuáñre añár hotá no fúnte hoiyé. Tóile tor hotá tui ták né, añí zaigói. Walakin añár ekkán nosiyot, añáre añí gorí de. Zattar hotá manile beci dukkót fore. Kiyólla? Hoóde añí eçé jonnotor mazé tákkilam, tor age lóti tákkilam. Yián sóiyi né hotá? Hétolla baaz ahyana hodún maincóre bóle holot fára hoillé, bisaror mazé kessú óiya hotá hoó, ar kessú noóiya hotá hoó. Yián óine, yián óine, yián óine, yián óine, ó. Tarú no keén óide ín ói. Hén no hoó. Ídiyó hodún óiya hoiyé ar hodún noóiya hoiyé. Añí jonnotot age tákkilam. Óine, yián baaz ulama ókkole hoóde ói. Taib, yar baade keén? Hoóde eçé zedún firista ókkol dekór suge, ín age firista no tákkil, beggún añár dóilla tákkil. Allaye añára beggúnore mana goijjé, gas íbattú gula no háibolla. Hítara hotá no mani hái háiyore beggún firista boni giyói. Añí hotá mani boi tákki, añáttu cóitan boni zagói foijjé. ما منعكم, Allaye hánnak mana no goré tuáñrare gas íbar kinara no aibálla? Gas íbattu háile zindigi abadal abad háyat faiba. Baade firista boni zai faribá, وملك لا يبلى. أو تكونا من الخالدين. Adome hoódde añí firista ói zaiyum de. Wallahi, iín añár hotá no, Kuranor hotá. ما منعكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين. Tuáñra firista ói zaiba buliyaré, Allattú tuáñra dilla manúic lager, añár dilla manúic lager. Etolla buli Allaye añáráre gas íbar kinara no aitó hoiyé. أو تكونا من الخالدين. Tóile ehón hotá zettó naki fúner, tóile ehón uslubul bira, biraibar torika ki? Uggwá maincóre age hotá hoói. Hotá hoiyé ehón fúnne dekké. Fúnne na ki goré? وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Wallah, ze song goille biccác no zaiyó. Íte song goré de, wallah, Allar kosom añí hoóidde, añár de hono laf nai, hono guná ar nai. Añí tuáñrare faida gorí de, tuáñrare nosiyot olla hoóidde, tuáñra to jonnot aite mone hoile mui to zomor goi. Gas íba to zuta gorí hái felaiyó. Kiyólla? Firista boni zai. Allaye tuáñrare nelai di no faribó. Dekó na, háli gani di de, ó firista ókkol nelai de. Kiyólla? Ítare zuta zuta hái felaiyó. وقاسمهما, Allar kosom añí hoóidde, إني لكما لمن الناصحين. Añí faida sára tuáñrare nosiyot gorí. Hotá aró fúner. Fúner ar tin nombor hol. Ebe berai félai diya. فدلاهما بغرور. Hotá duniyair mazé bóle hokkán ciz hárai félaile amattú lon no fa. Héntu bóle ekkán ki fursot. Fursot gilói ar lon no fa. Hoto maincóttu hoto fursot dekkíl sodor óiballa, au duandara óiballa, zobin óiballa, fursot age háli gaccé, dóro mone efarot age age accíl manúic, far háli moidan, tók goi eçé honai din hoi félai din. Iín fursot dekkí, baade ehón maincé beggún zaga bane besi félaiye, ehón saá de Allah, iín háli ga fare fare duñittam de, bóñk lagam de eçé. Duñra duri goittam de, iín ken no bafila. Fursot loi ehón giyói. Íte hoódde, فدلاهما بغرور. Fursot emmot aiyé de, fursotore fidde félale, fursote lati mari zaibo fore. Dóri féla fore fursot aile. Toi tará dunú zon hotá iyan háitte. Itar hotá ite hoi giyói. Itarattu hotá háitte rar. Zaiyóre keén goijjé? Añára zuta gorí hái félai, háiyore firista boni zaigói. Tái faille jonnotor mazé abadal abad laf no ni añárar. Amot itar dile neli zagói félle keén óibo? فلما ذاقا الشجرة. Gasór iyót aiyóre gula zedde niki háiye. بدت لهما سوآتهما. Gula háiyore, toman gula iín no háite hoilde kiyólla Allaye? Oinno gasór gula ólottú, gula háile hána feçor mazé hozom ói, jisimottú gam boniyóre baáre zaito, baáre zano. E gasór gula háile baáre za fore. Tóile baáre za foille jonnotor mazé to hé zaga nai. Tóile baáre ói zaga fore dure fore jonnotottú. Zedde niki gula háiye, بدت لهما سوآتهما. Hór uri zargói. Awwal marra. Adam aláihis salame nizor jisim dekér, Háwar hór uri zargói, ma Háwar, añárar baf Adam aláihis salamor hór uri zargói, corom lager ekzonottú ekzonore. Hín ki dekír añára, hór ká uri zargói. Tóile Adame duñra cúru óiye. Hoikká hoikká duñrer, hoói no fare fán. Duñrer hór uri zargói, duñrer hór uri zargói. Elen hór beggún uri giyói, hór sára ói giyói. Tóile hondilla beizzotor mazé felailo añárar bafore, e cóitan nai. Añára Adamor fuainde óide no ni, te añára to bodola lon no gorim añárar bafor. Tóile Allaye hoódde, "Ya Adam, ó Adam," hádis Buhári Córifor hádis. أفرارا مني يا آدم؟ Ó Adom, añáttu dóur goijjé, añáttu dái hoçé zabi? Hén hoiyóre Adom tíai giyé. Hoódde, wallahi, tuáñttu dái goijjé no, ولكن حياء, tuáñttu córome, ya Allah, tuáñre uttá aní feridda. Ya Allah, ite añáráre ki goilló de? Tóile Allaye hoódde, añí tuáñráre hoilam de, ite ducmon buli ar. Hétolla hoódde ducmone, hoódde hondilla miçá didi hoódde. Zil musorile, sini zori fore, okkuare ekama dojjot goráibo buli hoó, ekama óite, rusum óite beggún loi daiye. Kiyólla? Dojjot gorá dibo hoiyé de hétolla. Zil musorile okkuare sini zori fore, masha Allah. Tóile héndilla manúic ól biccác noijjó. Hé hamor mazé nofoijjó. Tóile أفرارا, ó Adom, añáttu dóur goijjé? Hoódde no, córome, ya Allah. Tóile zedde niki endilla óigiyoi, فأزلهما الشيطان عنها. Zaga ibát hoódde Allaye, فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Khasf mani ha, sad, fa. Cíñai don. Honó cis. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخصف نعله. Yani, Rosul sallallahu alaihi wasallam nize baze zuta siri zaile cíñai dito. Cíñai don ibáre hoóde khasf. Tóile Allaye hoódde, وطفقا, dunúzon ekzonor mikká mikká, يخصفان عليهما من ورق الجنة. Jonnotor fata loiyóre gaar mazé cíñai de, cíñai de keéngorí. Fata ól didi, fatattú zeiba niki gujja asé, cúndor gorí musori de. Kiyólla? Tá fane hoór, fata ín gaa jisimor dóri táke ba, fori no táke ba. وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما. Allaye awaz diyaré hoódde, ألم أنهكما عن تلكما الشجرة؟ Añí tuáñrare mana goijjílam né, gas ibár kinare no aiba? Boni Adamottu hé zobana lóti aijja fán. Duniyadari beggúlla beragói, illa iyót no aibi hoó, iyót hámaha aito mone hoó, iyót kiyólla no aito hoó. Kiyólla no aito hoó de no. Beggún gorgói yián no gorí, cén hoóre gunári óile yián gorí. Kiyólla yá lóti hássa ibá táki. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Añí tuáñrare hoilam de no ni, cóitan tuáñralla buli zahér ducmon buli aré. Tóile ehón dunúzon bicí córomot fori giyói. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. Tóile Allaye hoódde, وقلنا اهبطوا فيها. Lamo añár jonnotottú. Hoçé ya Allah? Hoódde zobinot. بعضكم لبعض عدو. Zobinor mazé tuáñra ducmona ducmoni furai no za. Ya Allah, zobinor mazé ducmon, ói zobinor mazé ducmona ducmon. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Ó Allah, lekin añára to guná ekkán goijjí, yián ya Allah keén óibo? فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. إنه هو التواب الرحيم. Allah tabaraka wa taala Adame tobar sual goijjé ar Allaye hoódde, ó Adam, añáttu e jumla ó cíkilo, añí tuáñre hoói, tuñí ín loiyaré dua mago, toba goró, añí tuáñr tobare kobul goijjum. Ki hotá ín? قالا ربنا ظلمنا أنفسنا. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó Allah, añára dunúzone añárar nofsore becá-becí boro zulum gorí zaiyí, ya Allah, tuñí zodi añárare maf nogoródde óile, rahámot nogoródde óile, añára gunár fori zaiyí. Tóile zobinot ki ya Allah añárar? قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. Ei ayat ibár to ekkán bar mite faida asé. Baror faida mani, Hozorot Imam Ali ibne Abi Talibore sual gorédde uggwá maincé, ya Imam, añára nomaz foille ek rakátor modde rukut zaide uggwá, sóida zaide duwá, hikmot kiyá? Te ruku uggwá duwá no zailam, ar ruku zen uggwá, sóida uggwá uggwá diyaré, uçíyaré ar uçí no zagói, uçí diyaré ar uggwá ká zai. Tóile hoóde iktibas ayat ibár. Ar uggwá ayat, منها خلقناكم وفيها نعيدكم. Foida yó meçittú, dofon ó foribó de yó meçit, uçá foribó de yó meçit. Tóile etolla bóli, ek motto bade ar ek motto, ek motto foida ar ek motto, ek motto foila nashat. Uggwá manúic meçittú foida óiye de, tóile sóidat di uiththé, kaán meçittú foila foida óiye. Ar ek motto sóidat zaiye, moijjé, sóidattú uiththé, morattú hoborottú uiththé. Hoóde etolla bóli fottí rakátor modde duwá duwá sóida. Tóile yián faida, direct Allah tabaraka wa taala dil kúli dil, hoibálla ayatottú faida. Tóile ehón hoóde, alhamdulillah, قال فيها تحيون وفيها تموتون. Tuáñra eçe zindigi goríba, héçe moriba, héntu añí tuáñrare ar motto tulí. Baade Allah añárar hédun nosiyot gorér. Allah nosiyot gorér de, kissá ibá hoi baade. Kissár faida ki? يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان. Ó boni Adom, tuáñrar bafor mar kissá fúinno. Tuáñrar ma bafore zeén cóitane holot félai jonnottú bair gorí félaiye, tuáñra yó holot no foijjó. كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما. Ya Allah, hoóde tuáñrar ma bafore jonnottú bair goríbar age forda kúli félaiye, hoós sára gorí félaiye. Hondilla corom. Tóile cóitane ehón maincóre age corom háyar hoós kúli féla, baade finná hoós kúli féla. Finná hoós iín corom táile honó dinolla no kúlibo. Lakin hoto cóitane hoto bage, walla hoto monoccual bag boni giyói, ajaib bagol boni giyói. Hoto dhilla bag boinno hoile hísab sára bag. Ar hoto dhilla fohóra gore de, hoto dhilla burai ham loiyaré. Hoto dhilla maincóre córab hábar, nicá hábar, nicá hábaiyaré duniyar burai ól beggún gorí de féla. Kiyólla? Hálas bag boni giyói. Tar uore héndilla óile diyó de asé, ar zonore gorí zar duniyai zindigi héndilla. Óbe añárar zindigi héndilla. Zare hare faiyum, hare háiyum, hare hoóñjjum, hare siri felaiyum. Iín bag cíyalor zindigi dilla ói giyói. Monocco zindigi no. Tóile Allah hoóde no foijjó héndilla. Hoós suwar iínor hefazot goijjó. ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. Hondilla gorí félaiye, hoóde hoós sára gorí félaiye, ekzonor aib, ekzonor aurot ar ekzone deká fán gorí félaiye. Í foila moto deká de, dai ekzone mikká mikká giyói. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. Cóitanor da, cóitanor gucciye tuáñra no dekó de, dui tara tuáñra deké, tuáñra no dekó de tara tuáñra deké, dui tara dui sotor gorí dekó, hefazot gorí dekó. Tóile ehón e zagat hoóde hondilla, قلنا اهبطوا منها جميعا. Lamo. Hoó de Allah tabaraka wa taala Adamoré lamai diyé de Adam hoçé? Toban ehón muarrikhinor hotá, sóiyi hádisor hotá kessú nái. Sóiyi hádisor modde Adamoré duniyait lamai diyé, lekin zaga hoçé zikir nái. Lekin muarrikhin ókkole hádis ókkol zikir goijjé, walakin dóro mozbut hádis no, lekin toó tarikor modde lowa za, kiyólla héddur komzur no de tolla. Hoó de añárar baba Adam aláihis salamoré Allah tabaraka wa taala lamai diyé de hoçé? Hoó de Indiyar modde. Tóile ehón sainse hoó de faár ólor bútore uñsol faár, Jibal al Himalaya, hoó de Indiyar zin niki faár ól asé, beci uñsol faár. Bal ekbare faár ól tuilla honna duniyar beggúnor faár ólor bútore tuilla honna beci uore, hoó de Kimmat Everest. Beci uore. Tóile asmanottú lamile zobinor foila zaga yián. Hoó de yían Adam aláihis salamoré lamai diyé, faárottú lamar laimmé. Adam aláihis salam jonnotottú aibar somot átot goriyaré, mut mariyaré, hodún dana ainníl, hodún fata ainníl. Tóile iín eçe fúçail, hétolla Indiyar etor, hé decor kárra yíanor etor, aijjó de húc bade zendilla niki oinno zagar etore fúañr no. Bal macá Allah, añárar Bormar Mandilla, zibáre niki Ud al Mandalay buli hoó, ek lombor ud, amir ókkol bade oinno maincé foóñsi no fare. Kiyólla, zibá niki alami ud, Ud al Mandalay, Mandilla yani Bormar. Óite fare ken hontú foóñsise hoói no fare. Lakin Ud al Mandalay, basá ud. Tóile Adam aláihis salamoré lamail de hoó de Indiyat. Amma Háwa hoó de Jiddat. Tóile Jidda yíanor nam Jidda no táikki. Zeédde niki añárar ma Háwa aláihas salamoré natiyain de dofon goijjé moronor baade. Tóile hoó de دفنا الجدة. Jadda, yani añárar dadiré dofon goráiye. Jaddattú Jidda óigiyoi. Jidda óibar age Judda táikkil. Judda ói baade ehón Jidda óigiyoi goi. Muúntu zaiyóre ki ói zagói hoói no fari. Tóile ehón héçe dofon, héçe nazil goijjíl. Baade ekzonor ekzone tuáil. Adam aláihis salamor hañiye hañiye fara boinné hoó. Tóile yar baade Mokkar modde dola óil, Arfátor modde ekzonor ekzone sinné, muarrikhine zendilla hoó, wallahu alam. Muzdalifar modde dola óiye, baade Mokkar modde táikkil, foóila zindigi, tóile Hábil, Kabilor zindigi yó Mokkar modde, hátta Kabile Hábilore kotol goijjé de Mokkar modde, wallahu alam. Hámaha wakiya dóijja no. Hétolla hoó de Mokka walaye, honikiyóre maitté, haçite, fikir no goré de. Zendilla óibo goi. Mokka walaye súri maitté fikir udda no goré. Kiyólla? Miras faiyé de félla, godim zobanar lóti aré. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Táko tuáñra zindigi eçé. Tóile yián Allah tabaraka wa taala kissá boyan goijjé de añárattú ibrot hásil óibolla. Tóile baki aiyér de doros Allah toufik dile, Mosjid Abu Hanifa mazé Yomul Ahad, aijja cónibar hoó zai, lakin Yomul Ahad háilla no, aiyér de haftar roibare Mosjid Abu Hanifa Tabiyar faáror mazé doros takmila gora zaibo. Ar ehón añára Muharramor macor mazé, e macot beci beci ruza rakón, Allah tabaraka wa taala fosón gore. Romzan baade Muharramor macot onora bála mac nai. Romzanor ruza baade Muharramor mazé ruza rakón beci fosón, lekin mactiya no. Mactiya óilde Romzanor fúañ ói zargói. Romzanor fúañ ruza rakón no, innama aksar rakí fare de óile bála, bec rakí fare de óile bála. Muharramor macor mazé ruza rakón Allah tabaraka wa taala fosón gore. Yar baade 10 tarikka Acura, 10 tarikka Muharramor ruza rakón, Allah tabaraka wa taala giyói de ek bosóror gunáre maf gorí de féla. Tóile alhamdulillah. Ar Yahudi ólor mukhalafot goríbolla 9 tarik, 10 tarik, 11 tarik, tin din uora uori rakí fare de óile beci bála. Kiyólla beci bála de? Tarik zodi lora sora óile tuñí hámaha 10 tarik lot faiyo. Yar baade 9 tarík ódde 10 tarík bála. Yar baade 10 tarík ódde 11 tarík bála. Yar baade bana 10 tarík bála. Kiyólla, ruza rakíle giyói de ek bosóror guná maf ói zagói de hétolla. Tóile Allah tabaraka wa taala añáre tuáñra toufik douk, bála hamor mazé házir táibolla. هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.